Guys, etu silkworm laga latest update ase de. Aji laga moi eman ulai rakhi kena ase. Next day para na. Etu tu morning de fry kuribo. Aro etu sham de fry. Eman top sabi. Kunba khabo mon jaise koile tu comments kuribi de. Sorom nakuri na kobi de jo. Ajikali tu sorom nathaka khan hi lab hoi de. Etu na pi dangor wala kha aro etu same ase de. Kha manu para tu janibo. Pi dangor wala kinika ase etu nishina same. Jodi lagile kobi de jo. Aro bi bishi ase. Aro guys, etu la chamra tu na apni khan kute bikai, morom para moi ke comments kuri na kobi de. Moi lote 10 kg nishina ase tai la chamra na. Silk etu laga ghor. Etu para morom para comments te kobi de. Apni khan kute bikai loi. Moi bi bikai lobole ase. Aro rate tu kiman ase, morom para comments kuri na kobi de jo. Moi bi bikabole karne na. Etu tu nabikabo. Hoile bi tai laga chamra bikai lobo na. Khabole bi nahoi chamra tu. Aro moi bi rakhile ki kuribo na. Etu para bikai lobole ase. To morom para comments kuri na kobi de jo.